Herkese merhaba, ben Aykut Yavuz. Ee, YouTube kanalımın adı Aykut Yavuz Fransız dersleri. Abone olmanızı tavsiye ediyorum. Yeni keşfedenler lütfen bildirimleri de açın. Abone olmanın faydaları şu: e, Abone olmak ücretsiz. Öncelikle her paylaştığım dersten haberdar oluyorsunuz temelden ileri seviye kadar derslerim devam ediyor. Bu videoda en çok kullanılan günlük cümleleri e, sizlere açıkladım. Hem Fransızca iki üç kez okuyorum ve Türkçelerini açıklıyorum. En önemli cümleler yani günlük Fransızca günlük konuşma dilinde kullanılan cümleler bunlar. Şimdi dersimize başlıyoruz. Je n'ai pas encore fini. Je n'ai pas encore fini. Je n'ai pas encore fini. Henuz bitirmedim. Je n'ai rien dit. Je n'ai rien dit. Je n'ai rien dit. Birceç söylemedim. J'attends toujours. J'attends toujours. J'attends toujours. Hala bekleürum. Bon rétablissement. Bon rétablissement. Bon rétablissement. Qu'est-ce que Quelle langue parlez-vous? Quelle langue parlez-vous? Quelle langue parlez-vous? Hangidili Quand est-ce qu'on se voit? Quand est-ce qu'on se voit? Quand Nezaman buluşalım ?»« Ne zaman görüşelim »« Voulez-vous danser avec moi »« Voulez-vous danser avec moi »« Voulez-vous danser avec moi ?»« Benimle danses. danser misiniz ?»« Benimle dans etmek ister misiniz »« Veux-tu m'épouser »« Veux-tu m'épouser »« Veux-tu M'épouser. Où se trouve l'arrêt de bus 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 Autobus Toura Nerede Comment puis-je me rendre à la gare Comment puis-je me rendre à la gare Comment puis-je me rendre à la gare Tren Nanasal giderim? Tren istasyonuna gidebilirim? Dois-je prendre ce bus? Dois-je prendre ce bus? Dois-je prendre ce bus? Şu bin binmeli miyim? Où puis-je acheter un billet de bus? Où puis-je acheter un billet de bus? Où puis-je acheter un billet de bus Autobus plétiné Je dois trouver un endroit où rester. Je dois trouver un endroit où rester. Je dois trouver un endroit où rester. Kalajak Pirier Merci de m'avoir écouté. Merci de m'avoir écouté. Merci de m'avoir écouté. Je vous suis reconnaissant. Je vous suis reconnaissant. Je vous suis reconnaissant. Il doit y avoir une raison. Il doit y avoir une raison. Il doit y avoir une raison. C'est une des conditions. C'est une des conditions. C'est une des conditions. Avez-vous déjà vu un si beau coucher de soleil? Avez-vous déjà vu un si beau coucher de soleil? Avez-vous déjà vu un si beau coucher de soleil? puis-je vous poser une question puis-je vous poser une question puis-je vous poser une question si ce n'est pas la peine de vous excuser ce n'est pas la peine de vous excuser ce n'est pas la peine de vous excuser je voulais simplement vous dire ceci. Je voulais simplement vous dire ceci. Je voulais simplement vous dire ceci. Je pense que vous n'avez rien compris. Je pense que vous n'avez rien compris. Je pense que vous n'avez rien compris. Je préfère, ne rien dire. Je préfère ne rien dire. Je préfère ne rien dire. Je préfère ne rien dire. Dites simplement que vous n'êtes pas d'accord, c'est tout. Dites simplement que vous n'êtes pas d'accord, c'est tout. Dites simplement que vous n'êtes pas d'accord, c'est tout. Pourquoi vous dites cela alors que c'est tellement simple de dire non? Pourquoi vous dites cela alors que c'est tellement simple de dire non? Pourquoi vous dites cela alors que c'est tellement simple de dire non? Hayır demek, o kadar kolayken, neden böyle konuşuyorsunuz? Il n'est pas encore arrivé. Il n'est pas encore arrivé. Il n'est pas encore arrivé. Est-ce que vous en voulez encore? Est-ce que vous en voulez encore? Est-ce que vous en voulez encore? tekrar alır mısınız tekrar ister misiniz ne neyi kastediyorsunuz buradaki o on, ondan bundan tekrar ister misiniz alır mısınız anlamında Cet homme a vraiment une langue de vipère Cet homme a vraiment une langue de vipère Cet homme a vraiment une langue de vipère Bu adam başkaları arkasından çok kötü konuşuyor. Yani bu adam çok kötü dili var. Çok kötü dilli anlamında motamot. -mot. Ama şu e, langue de Viper aslında Viper bir yılan adı çok kötü konuşuyor. Yani insanların arkasından dedikodularını yapıyor. Çok kötü konuşuyor anlamında. Tu es vraiment sérieux? Tu es vraiment sérieux? Tu es vraiment sérieux? J'espère que tu plaisantes. J'espère que tu plaisantes. J'espère que tu plaisantes. Comment est-ce que je peux utiliser cette expression Comment est-ce que je peux utiliser cette expression Comment est-ce que je peux utiliser cette expression? Bu deyimi nasıl kullanabilirim? Yani bu deyimi nerede kullanabilirim anlamında. Si tu as des sentiments positifs pour lui, alors c'est bien. Si tu as des sentiments positifs pour lui, alors c'est bien. Si tu as des sentiments positifs pour lui, alors c'est bien. Onun için olumlu duyguların varsa o zaman güzel. c'est fou ce qu'il fait beau aujourd'hui c'est fou ce qu'il fait beau aujourd'hui c'est fou ce qu'il fait beau aujourd'hui hava, bugün, bugün, hava var pour moi ça roule pour moi ça roule pour moi ça roule Benim için her şey yolunda il n'y a aucun problème pour moi. Il n'y a aucun problème pour moi. Il n'y a aucun problème pour moi. Benim için problème. Tu es mal tombé. Tu es mal tombé. Tu es mal tombé. Kötü bir que geldin. geldin. Est-ce que je tombe mal? Est-ce que je tombe mal. Est-ce que je tombe mal? Que tu as dans Non, au contraire, tu tombes à pic. Non, au contraire, tu tombes à pic. Non, au contraire, tu tombes à pic. Hayır, tam tersine, tam zamanında geldin. Hayır, tam tersine, tam zamanında denk geldin, ya da geldin. Sameva, Ça me va. Ça me va. Bana uyar. Benim için sorun yok anlamında. Tu continues à commettre les mêmes erreurs à chaque fois. Tu continues à commettre les mêmes erreurs à chaque fois. Tu continues à commettre les mêmes erreurs à, à, à chaque fois. Her seferinde aynı hataları yapmaya devam ediyorsun veya aynı hataları yapmaya devam ediyorsun her seferinde. Her seferinde aynı hataları yapmaya devam ediyoruz. Avez-vous prévu de participer à la réunion? Avez-vous prévu de participer à la réunion? Avez-vous prévu de participer à la réunion? Toplantıya katılmayı öngördünüz mü? J'ai beaucoup d'amis pour m'aider. J'ai beaucoup d'amis pour m'aider. J'ai beaucoup d'amis pour m'aider. Bana yardım edecek çok arkadaşım var. Bu videonun da sonuna geldik. Teşekkür ederim sona kadar izlediğiniz için. Lütfen bu tarz videoları çok sık izleyin ve tekrar edin. Ve benimle de tekrar edin. Defterinize not alın. Derslerim devam edecek. Kanala abone olmayı unutmayın. Instagram sayfamı e, paylaştım sizlerle. Aynı zamanda web sayfamdaki blog kısmında sizler için makaleler sundum oraya. Kafanıza takılacak bütün sorulara cevaplar orada web sayfamda www.yavuzaykut.com. ve orada aynı zamanda Google Play'de ve PDF aynı zamanda başlangıç, orta ve ileri düzey PDF kitaplarımda var linkleri mevcut. Oraya göz atmanızı tavsiye ederim. Bir sonraki derste Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.